ኤሪካ ማናት? ኤሪካ የቻርሊ ከርክ ባለቤት ናት። ከዛ በፊት ግን ሁለት ላመሰግናቸው የወደድኩት ሰዎች አሉ። መምህር ደረጀ ዘወይንዬና ጋዜጠኛ ነጋሽን። ብዙዎች የናቋቸው፣ ብዙዎች ያንቋሸሿቸው፣ ብዙዎች ምንም ማቁም ያሏቸው፣ ብዙዎች ኮርጀው ነው ያሏቸው፣ ብዙዎች ጠንቋይ ደፍተራ ያሏቸው፣ እነሱ ግን የአባቶቻቸውን ዕውቀት ይዘው ደምረው ቀንሰው አባስተው አካፍለው ጨረቃ ጳጉሜ 2 2017 ዓመተ ምህረት ደም ትለብሳለች ብለው ነግረውን ከዛ ደግሞ አስቀድመው በአንድሮሜዳ መጽሐፋቸው ገጽ 193 ላይ ጳጉሜ 2 2017 ጨረቃ ደም ትለብሳለች ብለው ጽፈው ለብሳም ያየናት ያላሳፈሩን ድንቅ ኢትዮጵያዊ የሆኑት ዶክተር መጋቢ አዲስ ሮዳስ ታደሰና ዶክተር ጌትነትን ሸልመውልናል። እናመሰግናለን። ራሳችንን ካላከበረን የራሳችንን ካላከበረን ማንም ሊያከብረንም ሊያከብርልንም አይችልም። አሁን ወደ ቻርሊ እንሂድ። My name is Charlie Kirk. I run the largest pro-American student organization in the country, Turning Point USA, fighting for the future of our republic. Speaking to you in my personal capacity tonight as a 26-year-old, I see the angst of young people as well as the challenges facing new parents. I am here tonight to tell you, to warn you, that this election is a decision between preserving America as we know it and eliminating everything that we love. ቻርሊ ተወለደው በ1993 ዓመተ ምህረት ነው። ኦክቶበር 14 በአርሊንግተን። በ17 ዓመቱ ተርኒንግ ፖይንት ዩኤስኤን መሰረተ። በ2016 የትራምፕ የመጀመሪያው ምርጫ ዙር ላይ ተሳትፎ ነበረ። በየዩኒቨርሲቲዎቹ የዞረ ወጣቶች ሪፐብሊካንን እንዲመርጡ አስተዋጽኦ አበርክቷል። በ2020 ደግሞ ቻርሊ በጣም የታወቀበት ጊዜ ነበር። የጥቁሮች እንቅስቃሴ ወይም ደግሞ ብላክ ላይፍ ማተር የሚለውን እንቅስቃሴ አይደግፍም ነበረ። በተቃራኒ ነበር ያየው። ለዛም በጣም ታዋቂ ሆኖ ነበር። በየቲክቶኩ ዩቲዩብ ላይ ቻርሊ ነበረ። በ2024 በተደረገው ምርጫ ትራምፕ እንዲያሸንፍ በጣም ትልቁን አስተዋጽኦ አበርክቷል። በየዩኒቨርሲቲ እየዞረ ሪፐብሊካንን የሚደግፉ ተማሪዎችን ይከራከር ነበር። የተለያዩ መድረኮች ላይ እየጋበዘ ሰዎችን ይከራከር ነበር። በበለጠ ግን ወጣቶች ሪፐብሊካንን እንዲመርጡ ይሰራ ነበር። ሰርቶም ደግሞ አልቀረም፣ ተሳክቶለታል። በሪፐብሊካን ታሪክ ትራምፕ የመጀመሪያው ሰው ነው ወጣቶች የመረጡት። ያንን ደግሞ እንዲሆን ያደረገው ቻርሊ ነው። ይህንን ትራምፕ ራሱ በአፉ ገልጾታል። ቻርሊ እንደተለመደ በዩታ ዩኒቨርሲቲ እየተከራከረ ያለ ገና በ20ኛው ደቂቃ በፖለቲካ አመለካከቱ ብቻ አንገቱን ተመቶ በጥይት ሞቷል። በአሜሪካ ታሪክ ቻርሊ ብቻ አይደለም በፖለቲካ አመለካከቱ የተገደለው። በጣም ታዋቂ የሆኑ ሰዎችም ሞተዋል። ከነዛ ውስጥ ደግሞ ጆፍ ኤፍ
ኬኔዲ በ1963 ዳላስ ቴክሳስ፣ ከዛ ደግሞ አስቀድሞ አብርሃም ሊንከን በ1865 ዓመተ ምህረት ዋሽንግተን ውስጥ የጥቁሮች ነጻነት ታጋይ የነበረው ማርቲን ሉተር ኪንግ ጁኒየር በ1968 በሜንፊስ ቴኒሲ ተገለዋል። በፖለቲካ አመለካከታቸው ብቻ። ቻርሊ ከነሱ አንዱ ሆኗል። አሁን ቻርሊ ነው። ቻርሊ ማይክ ብቻ ነው ያዘው። ይጠይቃል፣ ይመልሳል፣ ይከራከራል። አለቀ። ቻርሊ ሲያደርግ የነበረው እሱም ብቻ ነው። ነገር ግን በተቃራኒ ያሉት የዲሞክራት ደጋፊዎች ወይም ግራ ክንፍ ደጋፊዎች የሚባሉት የሱን ሐሳብ በጣም ነበር የሚቃወሙት። ዘረኝነትን፣ ጥላቻን ነው የሚዘራው ይላሉ። እነሱ የቆሙበትን ዓላማ ቻርሊ ስለማይደግፍ የሚመለከቱት እንደ መጥፎ ሰው ነው። የቻርሊ አቋም በተለያየ ነገር ላይ ከነሱ ጋር አይመሳሰልም። እሱ አሜሪካንን ይጠቅማታል ብሎ የሚያስበው የቀኝ ዘመም ወይም የሪፐብሊካኖች ፖሊሲ ነው። እነሱ ግን ይህን መቀበል አይፈልጉም። ሐሳቡን ቢገልጽም በነጻነት ቢያስቀምጥላቸውም ሊቀበሉት አይችሉም። አልቻሉም። ስለ ተመሳሳይ ጾታ ጋብቻ፣ ስለ የውጭ ግንኙነት፣ ስለ ውርጃ፣ ስለ መሳሪያ፣ እነዚህ ሁላ ከሱ ጋር የማይስማሙበት አቋም ነው። ለዛም እሱ እየጠራቸው ይከራከራቸው ነበር ስለ ጥቁሮች። ብቻ ቻርሊ በሁሉም ነገር ላይ ብታወሩት የሚያወራ ሰው ነበረ፣ የሚከራከር ሰው ነው። ግን ሲከራከር በአክብሮት ነው። እንመልከተው እንዴት ነው የሚከራከር ከነሱ ጋር። Got it. So that's not a definition. That's like saying a table is something that identifies as a table. Give me an objective definition. No, it's not. A table is an object. Well, a table can't identify as anything. It doesn't have a choice. You have to give me an objective definition of what a woman is. If I decided right now that I wanted to identify as a woman, I would be a woman. Okay, but that doesn't answer the question. I know, but right now I'm a man, right? So if that happened right now, I'd be a woman. So once a person makes the decision to identify as a woman, got it. No, they're a woman. That's a separate issue. What is a woman? That's the definition. No, I know, but you have to tell me what. A person who identifies themselves as a woman. But you have how do you know that they are that thing? How do I don't need to know what they are. I can ask them if I want to know. But there needs to be, you need to tell me what that thing is though. Somebody who... Okay, sorry, we're not getting anywhere. We're not getting anywhere. Well, no, it's important because it's like saying a giraffe is a thing that looks like a giraffe, or a coyote is a thing that looks like a coyote. Blacks commit more crimes than whites do. They commit more murders, they commit more arsons, they commit more kidnappings. That's not a war on drugs, that's a culture problem. I fully acknowledge and admit, when you allow gun ownership, you're going to have gun deaths. A certain skin color now gets their own summertime celebration. Oh wow, look how far blacks have come. It has now become a racial complaining day. Remember what BLM stands for: burn, loot, and murder. You're comparing abortion to the Holocaust. Absolutely I am. In fact, it's worse. It's worse. It's so materially insane to think that 1 in 5 American women will be raped in their life. It is, I agree. No, meaning that they're lying about being raped, that they're lying about being sexually assaulted. More young women need to get married at a younger age and start having kids. Like, reject the siren song of modernity and have lots of kids. Like, being a partner at a local law firm actually isn't that big of a deal. Having 3 kids is a really big deal. If I see a black pilot, I'm going to be like, boy, I hope he's qualified. When blacks in America did not have the same rights they had today, they were less murderous, there was less break-ins. Why is that? I think it's pretty easy for anyone to get a gun, and that's kind of a problem.
We just disagree. I think it's worth to have a cost of, unfortunately, some gun deaths every single year. We know you do not have the brain processing power to otherwise be taken really seriously. You had to go steal a white person's slot to go be taken somewhat seriously. Play cut 52. What ethnicity are they? Arabs? Okay, so all Arabs are Palestinians? No, but they are Arabs. What you trying to say? What is your point? I'm trying to say, because at what point does somebody become a Palestinian? When he was born in Palestine, or with his parents are Palestinians? Again, this is why we're talking past each other. What you trying to say? I don't think the place exists. In fact, I even think that we should bring back public executions on certain people. No, but think about it. I think we should have less gun laws, not more. I know people disagree with this. If I'm dealing with somebody in customer service who's a moronic black woman, I wonder, is she there because of her excellence, or is she there because of affirmative action? It almost creates thought patterns. I can't stand the word empathy, actually. I think empathy is a made-up New Age term that does a lot of damage, but አሁን ስለ ኤሪካ ደግሞ እናወራ። ኤሪካ የተወለደችው አሪዞና ውስጥ ነው። ቤተሰቦቿ በጣም አክራሪ ካቶሊኮች ናቸው። የመጀመሪያ ዲግሪዋን በፖለቲካል ሳይንስ አግኝታለች ከአሪዞና ዩኒቨርሲቲ። ማስተርሷን በጁሪ ሰርታለች። ዶክትሬቷን ደግሞ በባይብል ስተዲ አጠናቃለች። ኤሪካ ስፖርት ትወዳለች። ለአሪዞና ዩኒቨርሲቲ ቤዝቦል እና ባስኬትቦል ትጫወት ነበር። በ2012 ዓ.ም ደግሞ ሚስ አሪዞና ዩኤስኤ ተብላ ክራውን ጭናለች። ነገሮችን የምትመለከተው በሙሉ በክርስቲያናዊ እይታ ነው። በባህላዊ ሚስት ታምናለች። በባህላዊ የልጅ አስተዳደግ ታምናለች። ወይም ደግሞ መጽሐፍ ቅዱሳዊ የሆነ የልጅ አስተዳደግና ሚስት መሆንን ታምናለች። እና ኤሪካ ለባሏ የመጨረሻ ሽኝት በተዘጋጀው ፕሮግራም ላይ 90,000 ሰዎች በተገኙበት ፕሮግራም ላይ ባሏን ለገደለው የልጆቿን አባት ላሳጣት የ22 ዓመት ወጣት ይቅርታ አድርጌለታለሁ ብላለች። መድኃኒቴ አምላኬ ኢየሱስ ክርስቶስ በመስቀል ላይ ሆኖ ጌታ ወይ የሚሰሩትን አቁምና ይቅር በላቸው ብለዋልና እኔም ይቅርታ አድርጌለታለሁ አለች። ድንቅ ሚስት፣ ክርስቲያን ሚስት፣ ዓለምን ያስደነቀች ሚስት። የቻርሊና የኤሪካ ታሪክ ይህንን ይመስላል። በመጨረሻም ምጋብዛችሁ ለቻርሊ በተዘጋጀው ፕሮግራም ላይ በጣም ልብ የሚነካውን ቦታ ነው። ሰብስክራይብ አድርጉ። በሚቀጥለው ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ ቻው።